A hi vulavuleni hansi ka nhlokomhaka leyi nge u ta swi kota hikuva ndzi ta va na wena. Yes. Jesus. Going to make it because God is going to be with you. Mi ta swi kota. Hosi Xikwembu xi ta va na wena. A ri marito lama ma nga nyikiwa Gidiyoni loko Xikwembu xi ku famba u ya lamulela tiko ra Israyele. Gidiyoni a ku rixaka ra tata wa mina hi leritsongo, hambi ku ri mina hi lontsongo. Kambe hosi Xikwembu xi ku famba u ya va lamulela. U ta swi kota. Va lamuleli hi matimba yena lamatsongo u nga na wona. Swintimbana sweswo plus mina u ta swi kota. Point number one. Ku va u ta swi kota, know your identity. Yes. Tiva leswaku hi wena mani. Ku na vanhu va nga ti tiviku ku hi vona va mani. Sweswi hi nga kwala nkhubyeni hi kota ku swi vona ku loyi a nga ti tivi ku hi yena mani. Xo sungula a nga wu tivi miri wa yena, u vona hi mambalele ku a nga ti tivi. Yes. A fanele a mbale leswi yelanaka na muzimba wa yena. You must know your identity. Na le xikarhi ka vanhu a wu cinci. Va kona va bava lava nga swi tivi ku se hi va bava. U ta ringeta ku famba nga ku xifanyetana ka se mukhalabye. You must know your identity. Leswaku Xikwembu xi ta ku pfuna. Point number two. Your family background cannot define your future. Leswaku hala kaya vusiwana a byi khandziki, a byi nga swi koti vusiwana ku ku pfalela vumundzuku bya wena. Why? Hi ku Xikwembu xi ri ni ta va na wena. Se u nga famba u ku a ka hina va hlupheka ngopfu, a ka hina va fa ngopfu, loko ku byela yi nga fiwa, u ri hosi Xikwembu u ta swi kota hi ku ni ta va na wena. Point number three. Masipala ku ni hatlisa. Let them go. Ku na lava loko se u nghena vukatini a va tlheleli murahu. Ku na lava faneleke ku tlhelela ndzhaku loko u fika vukatini. U nga va khapa, va nga ku khapa. A va khape va helele namuntlha vanhu va balelile, mara va fanele va tlhelela ndzhaku. Leswaku Xikwembu u ta vona vuswikoti bya Xikwembu. Hallelujah. Let them go. Yes. Ni nga vulavula swo tala ngopfu hi mhaka leyi, kambe a hi hlayiseni nkarhi. Leswi a mi hamba mi vulavula na vanghana sesi Rhandu, loko ri ka mi ri na vanghana mfundhisi Rhandu, sweswi va ni ha munghana wa n'wina yaloye. Lava van'wana a va tlheli. Amen. A va tlheli. Yes. Mi sungula ndyangu wa n'wina na Jesu. Point number four. There is time to cross over to the other side of the life. La mi ya ka kona mi ya hlangana na swin'wana leswi a swi nga ri kona hala ndzhaku. Se loko munhu a za a khuphuka nambu, u ya vhela a teka leswi halaya a ti dyondzisa na Xikwembu xi n'wi pfuna. U ri Yesu Kreste, let us cross over. Yes. In other words, you are not crossing over alone. A mi khuphuki mi ri n'wexe, kambe mi khuphuka na Xikwembu. Yes. Xikwembu Yesu a swi tiva ku ku na tingwenya la, mara loko a ri kona ti nge endli nchumu. Learn to cross over with Jesus. Then you will make it in life. Point number five. Look after your family and protect it. How are you going to protect your family and how are you going to look after it? Yi ri Bibele eka Mark chapter number 1 verse 35. Kutani Yesu Kreste a hubuta ka ha ri mpundzu, a sukela vanhu na swilo, a ya mananga la ku nga ri ku na nchumu, Yes. a ya khongela. Yes. Se swi rhandza va ka va ku themendela n'wananga ku mfundhisi, leswi a wu khongela swona, a wu khongela swa vufundhisi wa ha ri sesi. Sweswi swi lava ku u hubuta. Ni lava ku ta ku hlamusela ku hubuta ni vula yini. Van'wani va hina hi fanele hi hubuta hambi hi ri mindyangwini. A ni vuli ku pfuka hi 4, a ni vuli ku pfuka hi 3 kumbe hi 1. Rhanga u khongela, rhangisa xikhongelo vukati byi nga si fika. Rhangisa xikhongelo n'wana a nga si fika. Rhangisa xikhongelo a nga si dzaha timbangi. U nga khongeli loko se a dya tinyawupe. Khongela before tinyawupe. U nga ti koti tinyawupe. Hubuta tinyawupe ti nga si fika u khongela. humeleriwa. Amen. Ku na leswi va swi xava xava kolo mi xava ka kona hi damareta lowu. My kitchen prayer, my bedroom prayer. Ho ta xi ta khongela my bedroom prayer. A xi nga khongeli sesi rhandzi ku khongela wena. Yeah. Ni tsundzuka lembe rin'wana ndhawu ya stage va nge va ta va tsundzuka ngamula ya mina. A va swi tiva ku va teke n'wansati wa khongela. Se va ni vita kwala vo Nkuluhla Bush na chumayela kona vo Cotton va ka n'wina hinkwavo na mativa. Se loko ni fambile madyambu a vitana vafana le ka mara hey majaha ya mina. Ka ha namuntlha hi ta khongela mhaka a nga ha kona u ye Bush madimoni ma ta tlanga hina. Pfulani TV ku ta chumayela TD Jakes ku madimoni ma ta baleka mhani ya nga kona namuntlha. A swi tiva ku ri na impact leya mutini ya ku khongela. Yini a pfuka ka ha ri mpundzu a ya khongela. Pfuka sesi. Yes. Jesus. Hi lawa le Shalom leyi. Ni tiva Shalom ku tlula wena. Ni tiva kereke ya ku tlula wena. Sesi ra famba khongela n'wana. U ta swi kota. Xikwembu xi ta va na wena. Amen. Ta swi kota. A tikerekeni ku na moya wa ku loko ni ri na n'wana wa nhwanyana u fanele a tekiwa hi mfundhisi la nga kwala kerekeni. Loko a nga n'wi teki swi vatswari tshika kereke. A va tshike! A va tshike! A va tshike! Va sungula tiministri. Hi ku mafumu se wa teka. A swi endlekile, swi endlekile, hi nge phikizana huvo. Hi nge a hi tirheni hosi Xikwembu mavoko. Swi endlekile, swi endlekile, hi nge phikizana huvo. Ku na lava nga tshika kereke sesi rhandzu hi mhaka ya wena. A ni hleli mina ni ku na lava nga tshika kereke hi mhaka ya wena. Va ka u fanele ku tekiwa n'wana va hina swa ku hi tshika kereke. U nga chavi, u ta swi kota. Ndzi ta va na wena. Point number 6. What about me? What about me? Yi ri Bibele Jakobo loko a ta tsutsuma ku dlawa hi buti wa yena Esawu, a tsutsumela eMesopotamia, ma xi tiva xitori xa kona, a risa swifuwo swa Labani. A lava ku teka nsati for 7 years. Loko a ku phapha a kuma ku a hi yena, a tlhela a tirha another 7 years, yi ku 14 years, a tlhela a tirha another 6 years a karisa. Se hi loko se aka verse number chapter 30 ya Genesa verse number 32 if not 31. Loko ni ri endle xihoxo munhu u endla xihoxo. Yi ri Bibele a i khale loko ni fike endhawini leyi. Namuntlha swifuwo swa wena swi tele hi mhaka ku va mina ni ri kona. Kambe ni ya sungula rini ku hlayisa muti wa mina? Hey. Amen. Ku na vavanuna mo langusa ku na vavasati hikuva vana va kona loko ni ku i ta va vona van'wana. Ku na vavanuna na namuntlha va ha hlayisa mindyangu ya van'wana vavasati. No, no, ya mindyangu ya van'wana vavanuna. A nga si sungula ku hlayisa nsati wa yena. A khuka sweswi. Loko ku ri na genge u ya tlhava nerete ya COVID hi ti 25, a nga si sungula ku hlayisa ndyangu wa yena. Mara eka Jakobo ni Isaka, ni ta sungula rini ku hlayisa nsati wa mina? U ya sungula rini ku hlayisa vana va wena? U ya sungula rini ku hlayisa nsati wa wena? U ya sungula rini ku hlayisa muti wa wena? Wa ha ri busy? A yi vuri ku amen, a ni ni be kona. A yi nga vuri ku ni vula swona. U ya sungula rini? Se ni nghenele ka n'hweti Bush. Hi tele ku hi ndlula hi kongoma eEngine Court, hi khuphuka emugangeni lowu a ku na wa sava ra ku tala. Ku na kereke yin'wana yitsongo laha. Ku na vavasati laha kerekeni. Loko mi nghena mi fanele mi phetla mabyalwa. Right? Kereke ya basisiwa u mhani mfundhisi. Hayi sweswo ku layina na mabyalwa ni matala. Na madyambu ma nghena xikhongelo xa sonta hi fasitere. Na mpundzu ma huma ma ya ka intercession. Na madyambu ma nghena hi kereke. Kereke ya basa ya saseka. The church must remain fresh. Sweswi va engeta ku na COVID tikereke ta kwala. Hey, minkolotlana hinkwaswo swi lo pha. A swi tikombi ku kona. The church must remain fresh. Yes. Va twa, ni vule swona. Va hleketelela vona. What about me? U ta fika u tirha a ndyangwini wa mfundhisi mafumo i ntiyiso ni malandza ya Xikwembu, mara ku na siku ra ku tihumesa. What about me? Yeah. Mina ni pfuriwangi hi sonta ni sweki vuswa kaya a ni pfuriwangi. Ni ya aka spare ni fika ni ku va ku table for one ni ku yes please. Va fika va ku ni tshama hansi. Xa ku na hi Sunday ka va ku no tekiwile va ku phundisa. What about me? Sonta humanyana mavhengele ma telela Giyani. U ya dya kona u wisa mapoto. Kuna vavanuna a nga humesi nsati wa yena. What about me? Every time I'm taking care of you, what about me? You must also look after me. Ni fanele ni ya dya handle. Ene loko u dya etafuleni u nga dyi na marhambu. U nga dyi na marhambu ka ku ene marhambu ma dyiwi. Dya na nga ku a wu swi lavi ngopfu u siyela nyama. Loko va ku thipa hi 10%, thipa hi 50%. Loko u suka ku xitivinyana ku thank you girl. Take it. Hi leswaku u khoma xihembeka na nga ku na malota. Chavisela! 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 What about me? Yi lava COVID yi nga nghenelela a ni vuli ku leswi nga ta swi vula n'we van'wana mi swi endli. A ni tali ku dya khisimusi la kaya. Last year a hi ri kwihi? The other year a hi ri kwihi? Italy. Hayi Italy, swa Machangana Italy. Na le Rome. Hina hi famba hi ya khandziya flight machine. Se hi lava ku ta vula ku loko u ri mhani mufundhisi ku fanele ku va na nkarhi wa wena. Mara la Giyani ni nge swi endli. Mara loko se ni khandziya flight machine ni ba jeans sesi u nge he tivi. Ni ba jeans. La Giyani ni nge yi mbali. I nkarhi wa mina loko se ni be jeans kwala airport fambela ra kona mina no ta vona. Ku hi leri ra ku famba. What about me? A va ni ku nyika nkarhi wo wisa ti-grow with ba jeans leyi ku fambaka kona. I mfundhisi a swi vuli ku a wa ha ri mfundhisi. A swi swi nga mhani mfundhisi no mecha u swi koti hubutu hu hubutu hu hubutu hu hu. What about myself? I must learn to look after myself. I've got my own life. Point number 7. U ri Davhida eka Pisalema 27 verse 30, verse 10 na number 13. U ri hambiloko tatana na manana va nga ni tshika, we hosi u ta ni rhwalela. Ematilweni ku na Xikwembu xa ku loko misava yi ku cukumeta xi ku rhwalela. Yes. Ematilweni ku na Xikwembu xa ku loko divorce yi fika xi ku rhwalela. U nga zi u mbala swigembezana leswi ka swi nga laveki kona, ti nga dyi muhwalo. Ematilweni ku na Xikwembu. U ri Davhida xi ta ni rhwalela. Verse number 13 yo hetelela u ri I am confident na tshemba that I'm going to see the goodness of the Lord. Yes. As long as I live in the world of the living. As long as I'm still living, rather be confident. Ku swa ndyangu wa ka mafumo u ta swi kota. Be confident sesi. Swa kereke liya xana u ta swi kota. Wena pfumela ku u nga sifa wa ha ri tin'wana lava hanyaka. You're going to see Yes. the goodness of the Lord Jesus. in the name of Jesus. Hallelujah.